Nilip constituency ke parlo koilamati hawar dhunira mingti ronga sara supo adawam degro mingti ka tharlapen keti gache tisopia toma sopi adawam jusia ingti ka tharpi el hostess indigo elinial delhia long leading arpu ke long dumpen nong ejumek kewan jusia ingti ka tharpi score ke charlie ke Christ the King English School koilamati non ke Mount Carmel School posi amen chalar tholo LKG 1 pen ke damtang 2003 aninkan amen che thabdun pangchengsi loka charli pangcheng donlo aphi ingding phopen golaghat Christian English School alongsi lo charli dam tholo puthot kep asar lang angding along first division pen chepa ondun thusi higher secondary ke Dipu Government College along amen che thabdun pangchengsi grade 8 chepalong dun tholo lapen adun thu BA angding ta Dipu Government College along pen grade A pen chepa pass dunsi ke damtang 2019 aninkan Kolkata Indigo Airlines Air Hostess along interview pidunlo. E phongvet ki pidun pen chipa ondun tu detsi ke chengsi Miss Indigo asayar pupen long dun si hem asar bura apinu ai ek abong ate hem isi lapen nilip koilamati hawara phan lapen Karbi anglong khe atuma phan nongme wan pilo. Adun tu 2022 ningkan puthot in comment ar pupek pon thulilo jusia ingti katharpi psychic lem ke dam ang thik dut mesen a joinya ko puthot ingding ke thom ke chok pining 2023 ningkan ke dam tang aru chiklo ni phai Chris Hirkep arni pen New Delhi Indigo Air Hostess along arpu kimi leading lady arpu pek pontusi ingding ke thom Indigo company etumahin pen ta nong e thidung pen pajer pontu tanglo jusia ingti katharpi hem isia tum do anta kang tu yang deng ke le dun boma joine arnam hurjume akang hon penlo pusi chela khabon sin ninga rong pik anlo pusi nang pachini dun thu nilipen philiptiso nilip constituency ke parlo chuki hela hawara long aru ni phaing gore troxiar ni tomon ke theke japena jok dhulajan LP school mate lo charle hema sarnung thengpi ke theke krapa jok babraisi asarnung ave penlo bangso tumon thepi ke ja pahot school class suti telang lapen laso thengpi ke theke krapa hot lo charle oso maratum ar lo si do thengpi ke theke krap ahir kang tang raga jok ingjir teron pi aramson rongphar lapen chingthu rongphar bangke thomau so maratum phan aphu long ita chet ke klu pena jok arenga hu kisu nang dolo lapen bench desk hei hu sitami kheno dun do lo lasi lo than bang merin phang chupi lapen SMC atumpen KACCM Dr. Tuliram Ronghang EM Education Richard Tokbi lapen nilip MEC Pubitro Rongpi atuma phan tong sekot mate prabjin pen kera ponji phansi chuning report athe labangso score he masarnung athengpi anta tibit cholapsi thulap lo lapen non thingpi ke bap thuraya joklo ke thanji phana dim avedelo lasi labangso repairing jete ke lo ke thanji phan akisung thitan si dolo lasi prabjin pen repair da prangji phansi chuning report thulo nilipen philiptiso Duar Bagori constituency engkang Pidaitor police station ka parlo lang parpan ka cheleng adolong kahe nupe ka jaw school college pencheng lok student atum ka cheleng akasiksak thepe labangso dolong ka wiki penang ananingkan RG dinglo local MEC Richard Tokbi forest board chairman ahot pen labangso dolong kahe nuke nona bangke education EM man elositame bangso dolong miun edalo lapen ke labangso dolong bait pen kaching koita abatai batai lo bon sitame kilang ke pangkre via sonsi mandalo lasi non tong sekot pen RCC branch le bonai nesitame chek adolong an bagle nang silam piason te mesenji athema student atum kedam kevang akijoy vandoji pusi hawararat atum pen chethan panrenti lapen ke student atum kaninji ponatengke langle ke thelote langsi ke hatha Pherangke thengno nang chithandun renti lasi non prabjin pen chek adulong an bag nang selam pivek thapusi hawarara tumpen chuning report dehuri pen amosingti Kenapa riwang na skut pen lo dai tho go skut pen na lo nante na ke rong ke rong sali rong sali pen ke wang la bakso adelong lo ma nang tung kai kita ke roy
Kang te kahing no ke ko pulon te kedang wa. Heng no chơi lang si hat pon. Lang segahat pon lo. Kai kita la pulang segahat pon lang la de long kahing no ke. Ante pilon te nang tum tuning rigi la lokal IM. Irrigation IM tadi. La school dam pan de long nang pi Besan di. Bang ando la po student nang tu. do o. Lupit andi. Tadi nang pihak tuning rigi bu. Nang tu men ke. Den tamen kau di. Selamat.